Bonsoir, monsieur Adali. Il paraît que vous avez parlé de moi dans une revue. Vous avez évoqué ma route comme un chemin perdu, celui d'une femme fragile, manipulée par l'extrême droite identitaire anti-sioniste. La sœur de BHL, comme vous m'appelez, s'est radicalisée avec les intouchables. Oui, je suis devenue une stigmatisée. Non pas, hélas, des saints stigmates et du Christ, mais de ceux des innommables, les surnuméraires, les furieux, les extrêmes, les édentés, les réfractaires, les vandales. Et pourquoi pas les black box bientôt? Oui, déjà, qui sait? Je suis au Christ, Jaco, au roi des Juifs, de la terre et des cieux, au Seigneur des armées et nues. Je suis dingue du Très-Haut qui se fit très bas et se cacha dans la chair douce comme du lait d'une vierge de Nazareth. Je suis de sa famille, Jacques. J'ai retrouvé les miens. Je suis chrétienne, comme l'étaient déjà les prophètes, les poètes et les rois de l'Alliance native, gravés dans la pierre de la loi avant qu'elle ne se fît chair dans le cœur de sa miséricorde, aux entrailles maternelles d'un Dieu d'amour. Il faut que je vous confie un secret. Oui, je vous l'offre comme le cadeau d'un départ, un présent pour la route, une chanson pour la vie, une berceuse pour traverser la mort. J'attends mon amour. Je l'attends. Je l'attends. Je guette ses pas. Je l'attends. Mon corps est déchiré de la blessure de sa lumière, et sa lumière est une épée, la vérité. Je l'ai épiée dans le fin murmure d'un silence pénétrant, comme le prophète Élie. Je me languis de sa présence et je respire, à la brise du soir, le parfum de son souffle, au fil tranchant de son verbe. Mais il se cache et se dévoile soudain, dans le visage défiguré de ceux qu'on assassine sur un cri silencieux, les non-nés ou non-conçus encore, et dont la voix se perd aux coulisses d'une vie exterminée in utero, ou bien labellisée au laboratoire privé du triage génétique. Cri silencieux des germes d'hommes congelés aux chambres fortes du planning familial. Mon bien-aimé m'appelle au secours aussi, dans le sourire dépouillé des vieillards endormis de mort lente. De la bonne mort, dites-vous, assistée médicalement dans les couloirs de la santé publique. Hélas, il n'y a pas assez de lits et toutes les croix sont arrachées. Une mort sans croix, c'est une mort sans pourquoi, sans fenêtre ouverte, sans les bras du ressuscité, étreignant la solitude et la douleur pour les coloniser de son éternité et de sa paix. Une mort à la sauvette, une mort honteuse, une mort qui se veut propre, mais qui pue le chien crevé et les viscères ouvertes, comme ces pauvres macchabées de l'université Paris-Descartes, qu'on a laissé pourrir et qu'on a profané dans une haine de l'homme qui ne croit plus au ciel, qui n'espère plus, programmant l'immortalité car il a peur de son éternité. Elle le regarde pourtant de ses eaux infinies. Jacques, je ne suis d'aucun parti, d'aucun clan, d'aucune tribu. Je m'arracherai la peau avec le matricule antiviral que vous voulez, vous, les marchands du temple de nos corps, gravés dans notre chair. À son image et à sa ressemblance nous fûmes créés, et son visage est notre liberté. Je suis à mon amour tout simplement, et il m'appelle toujours plus loin, en eau profonde, dans le silence des vies d'enfants jetées à la poubelle ou bien brûlées comme combustible dans les fours crématoires des hôpitaux anglo-saxons. Et puis, je suis de France. Car la France, voyez-vous,
Ce n'est pas la beauté, les biniou, les bérets. La France, c'est le cœur d'une vierge aussi. Une vierge qui dit oui à l'archange Saint-Michel dans les clairières de sa Lorraine natale. La France, c'est une annonciation qui se déploie du calvaire à Chinon, de Chinon à toujours. Car sa mission à la France, c'est de chanter sur la plus haute branche avec Saint-Irénée et pour le monde entier. La gloire de Dieu, c'est l'homme vivant.